Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Ntawm no ces yog kuv tus me tub na, yog Phej Ej Muaj Tsim tus txiv ntxawm tus tub hlob ntag os, tab tom muaj 12 xyoos xwb os. Yog ib tug me tub ntxim hlub kawg thiab, me tub tig tuaj tom no mas. Lwm hnub es nws loj tuaj es seb nws puas kam mus xib dees na, yog hais tias nws kam mus ua Phej xib dees ces wb cia nws mus xib dees thiab os. Yog wb tus me tub hlob na, muab thaij thaij tso rau no lwm hnub nws loj tuaj nws thiaj pom thiab. Nej ib tsoom phooj ywg nej yog Phej Muaj Tsim cov phooj ywg nyob rau sab ub sab tim no los nej ho pab saib saib na, yog wb tus me tub thiab os. Nim no yog Muaj Tsim tus txiv ntxawm tus tub kiag na. Tom ntej no wb cia nws mus nrog Muaj Tsim lawv xib dees thiab os, cia kom nws loj zog tso na. Es nej ho pab saib saib thiab ho pab caum caum thiab. Lwm hnub es thaij nws thaum me no thiab lwm hnub nws loj seb nws ho zoo li cas na, seb puas ua tau ib tug Phej Ej thiab os, seb nws puas muaj peev xwm thiab na. Nej ho pab saib saib pab caum wb thiab os, yog wb tus me tub hlob na, kuj ntxim ntxim hlub zoo nraug ntxim ua Phej kawg thiab os.